Horas madihita salutna damang dinang nenlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan dameni di bata na totong maramoti salutna ka molutta huriani Tuhan adorang sohita tangin hatani di bata di bagasan partikenon jimolo marsadani roa hita martangya kita dameni di bata na sumurung siyan salut na roha ima mangaramoti akati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriani Tuhan hatani di bata nalao si hangulota dia pala partikyanon dienek maisan buku panurirang Yesaya bidu 52 mamuka maisan ayat 10 tulu masuk satu ayat 15 songono mahata ni Tuhan idama pistardo pabahin ni naposokku tarhisat do ibana jala di patibo gabe tibul situtu sogot ia songoni sogot ni rohan ni torop halak mida ibana binain hinaroha ni rupana di betad dinas yang julma hian rupana pe maradopo julma songonido urason na torok akabang so parbegu sogot ohombedo akka raja maradopo nibana ay halak na sodung panahatan di baritai nasida do marnida jala halak na sodung ubegesa ido mangatu si sogot olak nido pajahonna huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus molo tabahim majo ruji-ruji di bagasan akka ngolutta si ganupari akka si taonon songo dia ma nahya tatao na masa duduk di bagasan paranglotta na pola mabaik kita nang madil totu alus na maragam do ragam do si taon na tadup di bagasan paranglotta adong do julmay marsi taonon alanyak kaparsahiton na subuy malum na pola ng mabem iba na madi adong musedo julmay marsi taonon alanyak kaparkarejuan adong do muse marsi taonon alanyak keluarga kren as na pasti salhu na si taonon na ro tu bagasan paranglo ni jorma mabaik kita gabi lemah alay buhado si taonon nang ta ado jejot kita mamereng hulang tu diri ta sadir jejot kita madoko bahasa bodas tanok si taonok ku siya nakajul manaas ape sa sitong na dang songon niya manina hurian ni Tuhan di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyan songo dia bangso ni debata bangso Juda na tarbuang na tartaban na sida di sial hatak kango di nasida tartaban tu Babel ditikin na tartabani manasida gudang jala mase porsuk parngulo di bangsa ala ni porsuk ni parngulo ni ma romuse nasida maju debata rona sida mangido pangrupion ni debata rona sida mangido asa dipatu pa debata akahaluaon tu bagasan parnona sida asa ditadikko na sida salhut na kasitanon di bagasan na marsitanoni mah
Disuruh debata dipakulingi debata bangsonai marhite-hite panurang Yesaya. Di pasaha panurang Yesaya mah sada baga-baga naik ke pamasahan di debata. Di pasaha panurang Yesaya mah sada barita las niroha patudun holong niroha di debata naik ke leon di debata tunasida. Ahma baga-baga jela holong niroha na pinatupan di debata. Didok debata ma didok trupu koma nek corona poso ni debata paluahon na sida manan akka na dodok didokon ida ma pistar do pabayana ni naposokku tarhisa do ibana jala dipati bogabe tibul situ susugot hataon na marlapatan songon pangarip puno diulaw na pinatupan ni Jesus. Sa setor na haroro ni Jesus tu portibion jala akahaluaon na nang patupad di bala nunga diwarihon di padan narobi di pasat akapanurira termasuk mah di bagasan tepuk jamitan takas do songo dia Tuhan Yesus Kristus nagabe tarhisat ibana nagabe dipatibo ibana jale tipur situ tu alai adorang sosah salu naon dipatupa Yesus Kristus jimolo sahali ibana marsitaon to di bagasan ayat 14 takas do disidokon ay songoni sugut ni roha ni torop halak mida ibana dibahin na naruwa ni rupana di beton dinas yang julmahian rupana pe maradok pojolma amang inang naditahi portibio naditahi bangsa ni debata naditahi halak Yahudi ia Jesus na manang Mesias na corona na palon na sida ima nanay mabuan akawasu na bolo nanay mabuan akahamulia alay dungro Jesusi songon sadajol manaposo tubuh ni si Maria anak di si Joseph jul manapogos dang tarjalo ni roha torop hala dang dihapor siya na sida ala nasuna porsia masalu na bangsoy gabi pola ma Tuhan Yesus marsitaon sibolis ditagda diboto sibolisido ia Yesusi anak ni dibata parhitian ni dibata na ditongus tu portibio neng paluaho jelmai siya dosa alay berusaha do sibolisi manggagalo salu na sakak ni dibata dia tong roha sibolisido mula nung mate Tuhan Yesus dihaw pinorsilang imahataluon ni dibata alay justru di bagasan hamatian ni Yesus Kristus do di talun ibana dosa marhite-hite haheon na huria nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus di bagasan ayat 15 takas do musenang dipatuduhon songo dia do hamonangan naon pinatupan ni Yesus Kristus songo ni do orason na torop akka bangso parbegu sugot hombedo akka raja baradok pun ibana ay halak na sodung panahata di baritai na sida do marnida jala halak na sodung begesa ido mangatusi so takas do di pasahat songo dia tutu naposo ni dibata na di bagasan si taono songo dia naposo ni dibata na manang akan na bernit songo dia naposo ni dibata na mangai akka ela-ela songo dia naposo ni dibata na majalo akka bura alay di jalo Yesus Kristus besaluhu asa boha asa gabi mo nang dojol may siya dosa asa unang gabi hamatia
Jambar di julmay. Alay asa hangguluan na sorasuda. Huria nenolongan di bagasan Kristus Yesus. So kung di patujulu di jami taon nunga hamidokot gudang dua kasih taon. Alay si taon na bolo sa sitong na mangarsahi. Si taon na buhay pamatiho julmay sa liling na. Ima ala di dosa. Molohita marsi taonon ala na sunalo si humisik. Ala na so dengan parumatang gaon. Ala niya akayanak ko na so na dapat pinarsita. Dua kala ng asik. Dan sa dia do pesi taonon. Molo ima dipatudos tu ala ni dosa. Si tahun na bulu na di tahun ni jol mamanang portido saluhu na ima dosa. Alai diboto Yesus Kristus de saluhu. Dan bui jol mai mangulu di bagasan hati goran ni debata. Manang dan bui jol mai gabi partohap di harajau ni debata. Monototong dope dosaon. Mengarajai portibion, mengarajai rohani salhu. Hamaguan, hamatian roh di seliling na do. Bahenon ni ala ni Yesus. Ala na margugu julmahi mangalo dosa. Idoban roh Tuhan Yesus tu portibion. Idoban marsi taonon ibana. Idobahen ditinggalon ibana hamulion. Karena perlawanan terbesar daripada manusia adalah melawan dosa. Alai dan taai besaluh nunga ditubus Yesus Kristus sita marhiti-hiti mudarna. Huria nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Hobartu ujahan nasahat tuhita diapala partikianon. Takas didokon na po suni debata na tumana berne. Ahadona nang rajumata cenhata ni debataon di bagasan Juma Agung na tarayahon ganup taon. Na parjolo sa hali marhite hite hata ni debataon nang perlu rajumata. Si taonon ni naposo ni debata ima Yesus Kristus nang mabay julmay maluas ya dosa. Yesus Kristus mangai akasi taononi. Yesus Kristus mangai akan berniti. Asa malua do julmay siyan salut nakadosa. Marhite-hite si taonon na di ay na poso ni dibata ima Yesus Kristus. Ditobus sita siya dosa. Alini amang inang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Songon di hata ni dibata na madokon di sada Petrus sada ayat 10 halu takas do di sini didokon sebab kamu tahu bahwa kamu telah ditebus dari cara hidupmu yang sia-sia yang kamu warisi dari nenek moyangmu, bukan dengan barang yang panah, bukan pula dengan perak atau emas, melainkan dengan darah yang mahal, yaitu darah Kristus yang sama seperti darah anak domba yang tak bernoda dan tak bercacat. Di tahun Yesus Kristus si tahun ini nang marubus kita dan pakai sere Yesus marubus kita alai marhite-hite dirina sendiri ido na di tahun ni Yesus Kristus ido na mabad ibana deliay ido na mabad ibana majalo saluh na akka ketidakadilan asa gabi sitok kita di lupa di debata. Huri nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Anggo Yesus Kristus nunga manang saluhu na kasih tahu non alanya kadosata. Sonari na gabi pangarajuniyo. Buhado kita. Dung ditaw Yesus Kristus akasih tahu noni dung ditubus ibana hita siya kadosata. Didok dong musenang naikon patibon di debata do ibana. Ido habis suon di debata na pinatulon di bagasan Yesus Kristus. Iblis itu berpikir bahwa Kristus telah kalah.
Rencana dan rancangan Allah telah gagal. Tetapi ketika Kristus bangkit, dung hehe ibana, dung tarhisat ibana, jala dipatibo ibana, jala gabe timpul situ tuh. Oma nagabe las niroha bulur. Nagabe jarot na di bagasan parangol. Dan talu HP Jesus Kristus na taha porsiay. Alay monang do ibana, di pamonang do hita, marhite-hite haheyon. Namangyo amanginang, so nami do kundak kaningan, mono nunga marsitaon do Jesus Kristus, buhado hita. Marhite-hite juma agungon, jami taon, neng takas, di pasah tu hita, pangarajumion, taringo tu panubusion di Yesus Kristus tu hita ganuk marsada-sada. Maka ketika Kristus sudah menebus kita, selaku orang yang sudah ditebus oleh Kristus dengan darahnya yang mahal, maka kita harus hidup di dalam pembaharuan iman. Ikon ima imbaru dorohatta. Maka firman ini mengatakan kepada kita, nasa jelma nang merayahon juma agung di bagasan parangolotna. Berarti dia harus percaya dia sudah ditebus di dalam Yesus Kristus, dan dia harus hidup di dalam kebenaran. Dambe di bagasan dosa. Amang inang raju mihamuna. Songo dia gudang di sitano muna alain di dosa muna. Raju mihamuna akka dosa songo dia dona di lok kamuna di bagasan ngolumuna. So narion au na porson di bata pasahaton baritas ni rohana to amuna. Nunga di sesa di bata di bagasan Yesus Kristus dosa muna. Ala nunga di sesa di bata dosa tersaluhuna. Berarti kita jangan lagi pernah melakukan dosa dalam kehidupan. Amanginang ingot tamu nama dan jol masih pardosa bihamuna. Ale jol masih partigor dohamuna. Anggo jol masih partigor kita. Lakukan segala pekerjaan-pekerjaan yang benar, seperti yang dilakukan oleh Kristus. Tajakon ibadah di bagasan mulutta. Tajakon ibadah di bagasan akka ulat asigano pari. Tadokut tu dirita. Dunga jelma partigor di bagasan mulutku. Nasotu pa biha mangulat akka dosa di bagasan mulutku. Nasotu pa adung behosom di bagasan mulutku. Nasotu pa adung beelak di bagasan mulutku. Alay na adong di bagasan mulutku akka holong ni roha. Songon holong ni Jesus Kristus nang sak di bagasan mulut. Namangiho amanginang jala naparpudi sahali. Marhite-hite juma agungot jami taon nang takas di pabotohot tuhita. Ia naposo ni dibata ima Jesus Kristus namangay akka naporsuk paluaho kita sin akka dosata. Maka ketika kita sudah dilepaskan Kristus dari segala keberdosaan kita, jadilah orang-orang merdeka. Nung ngajul mana merdeka kita. Yesus Kristus dadabe tarsilat ibana. Alay nunga hehe ibana. Molo nunga ditalun ibana silami. Nunga ditalun ibana sorok ni hamatia. Berarti hitape. Iko pataridahon kangulu naon dipamonang di bagasan Yesus Kristus. Maka Juma Agung ini mengajarkan kepada setiap orang yang percaya supaya hidupnya benar, supaya hidupnya melakukan keadilan dan tidak lagi melakukan segala kecurangan-kecurangan. Karena bagian kita adalah bagian orang-orang yang sudah dibenarkan. Kita sudah dibenarkan di dalam Tuhan. Kita sudah ditebus dalam Yesus Kristus. Maka imani, percaya penebusan itu. Tunjukkan itu di bagasan akka ulahom musigano pari. Amin. Martanya kita. Mauliate mau soban rohan nami Tuhan alay Tuhan. Di asin ni roham. Di denggan di basam. Di holong ni roham. Nang totong dilehom itu bagasan ngolu nami. Takas dohami hapor sa alay Tuhan. Songo dia penubusyon nang pinatupam di bagasan ngolu nami ganuk marsada-sada. Dileai doho, dilisik, dipersilakon, bahkan satu
namate. Ale salu nai di porsako ale Tuhan. Ale ni holong ni roham humokopani. Jalanunga heheho sian namate. Napatari dahon akan betutununga hehe sianak kehadusan kami. Danggabe diraja dosa behami. Ala itu kodo na mga raja ngulu nami ganuk marsada-sada. Ala ni ajari hamile Tuhan. Patudun holong ni roham di bagasan ngulu nami sigano pari. Ajari hami marningo dengan di basam. Jala marhite-hite na marningo tami dengan di basam. Buhay patupam akka dengan. Akka ulaw na dengan holong ni rohat akka humalang nami. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasuk-masuk kita sarhu.